Etia etu landslide te jai ase, apni khan dikhi ase, yate rasta eman bia ase. Jakali bi ekbar roller tu ania level kurise, hoile bi roller tu eman kam hua nai. Rasta kunba jaga te eman dabi ase, kunba jaga te eman upor te uthi kena ase, apni khan bi dikhi ase. Aru chotu gari khan tu bira bole olop dukh pai ase aji din te bi, around 1:30, 2 PM. Apni khan dikhi ase, kunba te tu pathor khan bi eman rasta te rakhi kena apni khan dikhi pai ase. To jai sabo, Dusama bypass, aru ena hoina tu check post loi kena, check post para aru Dusama namibo, ena hoina tu rasta tu kinaka ase apni khan ke dikhai dibo jai kena. Din te kinaka ase, aji Sunday, ena dikhai dibo apni khan ke. Hoile bi etia tu moi khan dikhi pa tu truck khan kunba line up kuri kena ase, aru ekta tu moi khan age jai ase. Alag truck khan tu no entry ase, etu para tu jabole napare na, tahan tu etia line up kuri kena ase. Hello friends, aru apni khan ke afternoon la update ani ase. Etia 2 PM in the afternoon, aru moi khan etia dikhi pa ase, Dusama bypass junction te etia bi trucks khan tu line kuri kena ase. Gari this morning thakia khan tu etia bi ulabo para nai. Etia moi khan dikhi ase Safe Express la duita container tu morning te dikhia tu aji bi after 2 PM bi etia bi thaki ase. Moi khan jani pa tu no entry timing thake, etu para tu no entry timing te tahan ulabole napare. Etu para tu tahan etia bi ulai kena, na ulai kena bohi ase. To etia Dusama bypass junction par hoine ulai ase, jai kena sabo. Mandir area aru KMC dumping site te gari condition kina ase. Gari tu bishi jam hoi kena ase. Age te ekta dangor gari ekta ahi ase. To moi khan ulabole diktar hobo nishina ase. To moi khan dikhi pa ase, etia bi gari khan tu jam hi bohi ase. 2 bajise aji. Morning para jam hua tu etia bi jam ase. Gari khan tu ekta side te already line up kurina moi khan morning para bi dikhi ase, etia bi line up hi ase. Line up tu jaine Old KMC dumping area tok punchi kena thakibo nishina dikhi ase. To moi khan bi jam te phasi kena ase, jai kena sabo. Mandir area te kinika ase condition, aro landslide area, etu KMC dumping area te bi kinika ase, apni khan ke jai kena dekhabo. To etia 5 minute nishina hoi ase, hoile bi ulabo napari kena ase, jam te phasi kena ase. Dimapur jala gari khan tu bishi ahi ase. Hoile bi driver ekta pa koa hisab hoile tu jam tu eman bishi nahoi. Yate osor te hi ase, upor khan tu thik ase koine koi thakise. To ami khan ulaise koile tu jai kena dekhabo condition tu kina ase. To Eta 10 minute par hoise. Ena eta bi gari aha khan toh ahi ase. Hoile bi khotom hoi ja nishina ase jam tu. Aro moikhan ulabo, jaine mandir area tu dikhabo, aro etu la opor te KMC dumping area tu kineka ase apni khan ke dikhabo. Moi etu para koi ase, etu jaga te toh unpredictable ase, gari rasta khan toh choto ase, aro ena khali gari khan ahise koile toh moikhan bishi jam hoine dikhi pai ase. Hey, Didi. Hey, Didi. Jo, bali jo. To, Tata ekta tu. उधर से वो बाली जो। To morning te kineka ase, itya bi eneka dikhi ase. Etu rasta te toh gari khan toh ulabo paria nai. Morning te bi etu gari khan hi thakishe, aro itya bi etu gari khan hi ase. Age te jai sabo kina ase condition. Itya mandir area tu punchi ase. Itya mandir area punchise, rasta tu thik hi ase. Gari biya hoikene buhishe ena tu nai. Etu ekta ase, olop buhi kene ase, etu ase, nohole toh alag toh nai. Jam hua tu jai kene Jotsoma bypass para ahine mandir tok tu eman jam hoi kene ase. Hoile bi age phane khan tu truck itya tu aru dikha nai, mandir area tu cross kuria tu. Age te jai sabo kina ase. Tate tu truck kunba tu line up kurina ase. Khan dikhi ase yate. Ite bi Old KMC dumping site puncha nai, ite bi jam lagi kena ase. Gari aha khan toh bishi ahi ase. Ite hoile bi upor te gari sa manu ase na nai najane, aro niche te bi gari sa manu ase na nai notice kuria nakuria hoise hoile bi, by chance manu sa manu thakishe hoile toh rokha rikhi khan bi kurina thakibo pare, hoile bi ena toh notice kuria nai. Age te ja time te sabo kineka ase, rasta sa manu khan ase na nai. So, aji Sunday hoile bi gari bishi ase aro heavy traffic dikhi ase moikhan. Sunday te bi ena traffic thakile toh working day khan toh moikhan he ene imagine kuribi. Morning te aro rati te toh ekdam heavy hobo. Bishi bhag toh etu para moi mola update khan ke te koi thake. Late night aro early morning tu etu rasta tu na loile he bhal. Kile mane heavy trucks khan bishi ahe etu time te. To heavy trucks khan aha time te to takhan tu kitaba tu ekjon ekjon ke overtake kuri kena ahibo, nahole kitaba tu gari biya hoina rasta te bohi jabo, enaka la bishi dikhi pai. Etu para tu moikhan rati te aro morning te tu etu rasta naloi kena Jotsoma bypass rasta loise hoile tu time hi save hobo. To eta aha gari khan khotom hoise, jai ase, ulai ase. Stop. To morning te gari uthibole napare thake, to eta bi ete dikhi ase, takhan banai ase rasta tu. Sorry, not rasta, gari tu. Olop niche te etu gari biya hola, olop niche te moikhan dikhise, rasta sa manu khan bi toh ase. To etia tu jam para ulai jaise. Old KMC dumping area te landslide hua jaga tu punchi ulai ase. Tate tu jam nahobo nishina ase. Jam tu mandir area aru etu gari biya hoina thakia la rasta etu majo te bishi jam dikhi ase. Bounce, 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 bounce. Etia Old KMC dumping site te punchi ase. Etu landslide area te. Landslide area te toh gari toh birabo pari ase. Eku problem nai. Hoile bi rasta biya hoikene jabole parise, napare hoise enaka nahoi. Truck khan ahine line up kuria para toh gari upor para aru niche para aha time te ekjon ekjon ke side dibole napare karne moikhan jam hua toh dikhi pai ase. Nahole toh yate sabi, excavator khan bi ekta duita ani kena ase. Aji toh Sunday hoile bi rasta banabole ahise naki, hoile bi morning te kineka ase, etia bi enekai ase. Excavator toh aha toh ahi kena ase, hoile bi rasta toh morning te kineka ase, enekai ase. To etia landslide par hoise. Rasta tu koa nishina thiki ase, landslide area te tu gari khan tu aram para ja ase, hoile bi problem dia tu etu gari biya hoi kena rasta te phasi ja, nahole heavy trucks khan ahi kena line up kuri ja para tu moikhan traffic problem tu dikhi ase. Nahole tu etia landslide karne gari phasi jaise, nahole gari birabole naparise, eneka tu problem tu nai hoise etia tu. To Kohima Old KMC dumping site para etia Jotsoma bypass loi kene check post para ja ase. Etu par kuri kene apni khan ke rasta dikhai dibo koine. To moikhan aha time te to bishi jam log paise. Aru etia to Jotsoma bypass loi kene Jotsoma phane jai ase. To moikhan yate dikhi ase, gari tu komti ase, ekta duita hi ahi ase. Hoile bi gari khan tu bishi bhag tu highway loi kene ja karne moikhan jam hua tu dikhi pai ase. Etu rasta tu kobo gole tu bishi khali ase. Hardly ekta duita gari ahi thake din te. Aru ena hoine tu highway gari khan tu highway loi kene ja para tu aha bi jai, ja khan bi jai, etu para tu ekelote ahi kene face to face hoi kene jam hua tu moikhan dikhi pai ase. Aru koa nishina truck khan tu already no entry timing ase, line up kuri kene ase. Din te tu hodai eneka hi thakibo, tai khan tu no entry timing tu hodai thake moikhan. To hodai line up hoi thakibo, line up hoi thakisile tu moikhan choto gari khan hobi, dangor gari khan hobi, aha ja kura time te moikhan bishi bhag tu eneka jam dikhi thakibo. Aru apni khan ke Jotsoma rasta dikhai ase, bishi bhag tu khali ase, apni khan dikhi pai ase. Aru Jotsoma bypass road apni khan loi kena aise koile bi yate ekta petrol pump dikhibo, petrol pump bi ase yate bypass road te. Majo majo te he gari aha tu moikhan dikhi ase yate bypass road te tu. Aru niche te highway te tu gari bishi jam hua tu dikhi ase. Choto gari khan bi bishi ahe. Aru dangor gari, khali khali gari khan bi jai thaka tu moikhan dikhi ase. Dangor gari khan tu etu rasta tu bera bole mana ase. Hoile choto gari khan tu etu gari rasta tu mana nai. To etu rasta loise le tai khan bi time bi save hobo. Aru jam te bi na phasibo. To etia tu Jotsoma bosti bi punchi jai ase. Aru dikhia tu koa nishina gari etu rasta te bira tu bishi komti ase. Khali majo majo te ahi kena kitiaba ekta duita ena log kura tu he kuri ase. Check post para etia aha tu 20 gari nishina bi log kura nai, etia bi sob milai le bi. Etia tu Jotsoma bosti bi punchi jaise. To etu ase aji din te la afternoon la update. Joza landslide para ahi kene Jotsoma bypass, aru Jotsoma bypass para ahi kene check post, aru check post para ahi kene Jotsoma bosti tok tu rasta tu enika ase. Rasta tu Jotsoma bypass la rasta tu gari bishi komti berai din te bi, aru jam eku nai apni khan dikhi ase. Aru gari koa nishina sob milai kene hoile bi 20 ke bi log kura nai moikhan bira tu. To etia tu Jotsoma bosti bi punchi jaise, kiba kam nimita yate punchi ase. To kam kura piche te khotom hoise koile tu jodi ja time te apni khan ke aru update dibo. Gari khan tu kinika ase, no entry point te bi gari ase na nai, nahole Jotsoma bypass junction te gari ase na nai, etu khan bi dikhabo. To etia tu yate para Jotsoma te kiba kam kuri kene jai jabo. To sati khan, etia Jotsoma bypass junction te ase, Jotsoma para ahi ase. To moikhan yate dikhia tu truck khan tu etia bi ja nai, no entry khuli dia nai takhan karne. Ena tu truck khan bi etia bi bishi line hoi kena ase. This morning aru din te thakia para bi aru bishi hoise, notun bishi ahi kena ase. Apni khan ke olop olop kuri dikhai dibo. Etia jai ase Joza phane. din para naja tu ita tok bi takhan ke khuli dia nai. Aru jodi aji rati takhan ke jabole dise koile tu kunba tu taratari polabo, ekjon ekjon ke overtake kuri jaise koile tu aru moikhan jam, bishi jam dikhibo pabo nishina ase. Bishi line up kurina ase, etia bi apni khan dikhi ase etia. Aji din te bi ja time te dikhise, bishi jam ase. Aru etia rati hoise, rati te bi etia bi takhan ke jabole dia nai. To jaise koile to kunba to koa nishina ekjon ekjon ke overtake kurina jabole ase. To ena hoile to aru jam bi dikhibo, etu la opor te kunba load gari bukhi thakine gari biya hola bi moikhan dikhibo pare. Yate Zuza bridge para olop upor te tu duita lane te bi gari kunba ahina ase, apni khan dikhise. Aru ekta lane tu yate tu pura line ase. Jotsoma bypass junction para tu ahi ase etia. To aha tu yate dikhi ase, truck khan tu pura line ase etia bi yate. No entry timing tu khuli dise nai takhan karne, etia bi najane, etia 8 bajise. Hoile bi truck khan tu line up tu ase etia bi. Ena hoina tu chotu gari khan kunba takhan ke overtake kurina ulabo. Nahoile kunba local truck khan takhan ke overtake kurina ulabo. Ena hoile tu moikhan tu aro bishi jam dikhibo. To etu ase no entry point tu yate. Yate bi truck khan tu line up ase. Dikhi ase. Hoile bi moikhan yate dikhi pa tu truck khan tu komti ase. No entry point para tu tai khan ke chari dia nishina ase aru jai kene Jotsoma bypass junction te moikhan aha time te dikhia nishina tate gari khan jam hoi tu, sorry, line up kuria tu moikhan dikhi pai ase. Etia Zuza landslide te punchise aro yate dikhi ase. Gari khan toh yate toh nai, birabo pari ase. Hoile bi chotu gari ekta age te ase. Clearance low gari ase, etu para toh tai jabole napare ena rukhi ase. Rasta toh bana dia nai. Aji Sunday ase, kam kura manu bi dikhia nai. Etu la opor te rasta bi kunba jaga te eman dabi kena ase yate. Kunba jaga te eman upor uthi kena ase, kunba eman dabi kena ase. To, etia tu landslide bi par hoi jaise, Zuza la. To, ena hoi tu apni khan dikhi paise. Aji tu full round mari kene apni khan sob dikhise. Apni khan moi la suggestion lobo koise koile tu, moi tu hodai suggest kure. Rati te aru morning te early hours te tu Jotsoma bypass rasta hi lobi. Ena hoile apni khan time save bi hobo, aru jam te bi na phasibo. Apni khan dikhi paise, kineka gari khan tu ahina line up hoi jai, aru line up hoa piche te kineka jam hoi jai, apni khan sob dikhise. To etu ase rasta la condition tu. Apni khan he etu sai kene decide kuribi kuntu rasta loile apni khan karne bhal hobo. To moi la update tu yate para khotom kuri ase, aru notun update te apni khan ke log kuribo. Sob manu bi bhal para thakibi, stay safe, aru new update te apni khan ke log kuribo.